ferramenta de control. Por iso falo de evitar definirnos ou entendernos como vítimas. No hay pensamientos peligrosos. Pensar es de por sí lo peligroso. Todos nacemos espidos e pobres, todos estamos suxeitos a enfermidades e sufrimentos de todo tipo e, por último, todos estamos condenados a morrer. A caza de meigas contribuíu na destrución do poder social da muller, a desvalorizala como suxeito.